Skilti um lægri hámarkshraða á brúnni yfir Núpsvötn voru fjarlægð í síðustu viku og ökumenn keyra þar allt of hratt. Oddviti sveitarstjórnar segir ekki hægt að sætta sig við að brúin hafi ekki verið löguð eftir hörmulegt banaslys. Forsætisráðherra Frakklands kallaði í dag eftir tillögum frá arkitektum að hönnun nýrrar turnspíru fyrir Notre Dame kirkjuna. Klukkum í öllum dómkirkjum landsins var hringt í dag til að sýna samhug. Lögregla hvetur fólk til að aka varlega og auglýsa ekki á samfélagsmiðlum að það sé að fara í páskafrí. Eins og venjulega hyggja margir á ferðalög innanlands eða utan páskahelgina. Allt bendir til þess að Joko Widodo verði áfram forseti Indónesíu eftir kosningar þar í landi í dag. 193 milljónir voru á kjörskrá og 245 000 manns í framboði. Samgönguráðherra sló í gegn í Dýrafjarðargöngum í dag með síðustu sprengingu ganganna milli Dýrafjarðar og Arnarfjarðar. Gott kvöld. Lögreglan á Suðurlandi hefur miklar áhyggjur af öryggi ökumanna á og við brúna yfir Núpsvötn sem ekki hefur verið breytt frá því að banaslys varð á henni í desember. Lögregluvarðstjóri segist ekki geta hugsað þá hugsun til enda ef rúta færi fram af brúni. Ökumenn eru vikulega stöðvaðir á svæðinu á yfir 150 km hraða. Hörmulegt bílslys varði brúna yfir Núpsvötn 27. desember síðastliðin. Jeppi sem í voru sjö erlendir ferðamenn fór þá fram af brúnni með þeim afleiðingum að þrír létust þar á meðal 11 mánuða gamalt barn. Skömmu eftir slysið ákvað Vegagerðin að lækka hámarkshraða við flestar einbreiðar brýr á landinu úr 90 km í 50. Hér við Núpsvötn voru settar upp bráðabirgðamerkingar því til staðfestingar. Þessar merkingar eru nú horfnar og því keyra margir ökumenn hér yfir á minnst 90 km hraða. Þær merkingar sem voru til bráðabirgða þær eru ekki hérna til staðar lengur, þannig að það er ekki tekið niður hraði eins og er. Þannig að hámarkshraðinn er bara 90 eins og var? Já, hann er það. Er of mikið að keyra yfir þessa brú á 90? Það er að mínum mati allt of mikið. Vitið þið hvers vegna þessar merkingar eru horfnar? Mér er ekki kunnugt af hverju það er. Það er helst að tala þá við veghaldara það, af hverju þetta er svona. Samkvæmt upplýsingum frá Vegagerðinni voru skiltin tekin niður í síðustu viku af því að þau voru að hætta þjóna tilgangi sínum vegna ágangsveðurs, þau hafi verið orðin illa sandblásin og stoðir bognar. Eftir að fréttastofa fór að spyrjast fyrir málið fengust þau svör að bráðabirgðaskilti yrðu sett upp að nýju í dag. Þorsteinn segir að þótt hámarkshraði verði lækkaður sé brúin ekki nógu örugg, sérstaklega ef miðir tekið af hegðun fjölmargra ökumanna. Hún er að mínum mati hættuleg. Ég get nefnt til dæmis að í hver einustu viku er lögreglan á Suðurlandi og á þessu svæði hér að stoppa ökumenn sem eru að keyra 150 km hraða. Og á hverjum einasta degi þá erum við að taka stöða bílstjóra sem eru að aka yfir 120. Ólafur Guðmundsson, sérfræðingur í umferðaröryggismálum, átti fund með forsvarsmönnum sveitarfélaga á svæðinu síðustu viku, þar sem hann lýsti meðal annars miklum áhyggjum af stöðinu við Núpsvötn. Þar kom fram bara geigvænleg niðurstöður. Við sjáum þar að hérna, skiltir og horfin. Í raun og veru þá er þetta eins ótraust og það getur verið. Það eru bil á milli þar sem eru vegrið og illa fest. Þetta er hérna, í kjölfar á svona hræðilegu slysi er þetta óásættanleg vinnubrögð. Ég geti ekki hugsað mér að fá einhverja stórar bíla eða hópifriðar sem myndu fara fram að þessari brú. Það verði, ég hugsa ekki þá hugsun til enda. Þarna er fólk, Ólafur. Takk fyrir að koma hingað í beina útsendingu, greinilega mjög óanægt með stöðuna þarna. Þú varst þarna í síðustu viku. Hvað segir það að skilti voru fjarlægð? Mér finnst þannig bara sorglegt að við skulum ekki taka svona atbörnum svo þarna áttu sér staðnum jólinn alvarlega en þetta og skilja brúna eftir í sömu stöðum hún var fyrir slysið. Það stóð til að setja upp aftur í dag, það er þú að hinu góða. Já, klárlega er það af hinu góða og það þyrfti að gera við fleiri brýr heldur en þessa sem eru með svipaða stöðu. Stendur yfir rannsókn á þessu hörmulega slysi og spurningar, geta vegriðin haft áhrif á það hversu illa fór þarna? Alveg klárlega, ég skoðaði þetta vegrið eða það sem eftir er af því, það er á Selfossi núna.
og það ber þess merki að það hefði töluvert minnst með slysa að gera hversu alvarlegt það var, að vegrið var ekki virka eins og átt að gera. Það eru fjórir mánuðir frá þessu slysi að verða, maður skildi ætla að það geti verið nægur tími til þess að grípa til einhverja frekar aðgerða. Já, alveg klárlega og ekki bara á þessari brú, heldur að eru fleiri brýr á þessum umferðarmiklu vegum okkar, það sem mikið að ferðamönnum, sem eru með þennan lasleika að bílar geta farið fram af og þegar hæðinu sem mikil eins og þessu tilfelli að þá eru nokkra brýr sem eru þess aðeins að við megum bara ekki missa bíl fram af. Nei, það greinilega stór hættulegt. Þú hefur rétt þessi mál við stjórnvöld eða hvað? Já, já, oftar en einu sinni og jú, menn eru farnir að taka mark á því og sem betur fer, en við verðum bara að drífa okkur í að koma einhver skikki á þessa brýr okkar áður en við fáum fleiri áminningar eins og þessa sem við fengum þarna jólin. Rannsókn á umferðarslysum, er hún með sama hætti og rannsókn á öðrum alvarlegum slysum? Já, já, þetta er allt sem að rannsaka rannsóknarnefnd samgönguslysa og þetta slys er í skoðun eins og er og hérna, við höfum eftir að sjá allt sem að þar á eftir að koma fram en vegrið í mínum huga klárlega á stóran þátt í þessu. Ólafur, kæra þakkir fyrir komuna í beina útsendingu til okkar. Við ætlum að fara til útlanda. Forsætisráðherra Frakklands kallaði í dag eftir hugmyndum frá arkitektum hönnun á nýrri turnspíru fyrir Notre Dame dómkirkjuna í París. Rannsókn á upptökum elds í kirkjunni stendur enn yfir. Kirkjuklukkum í öllum dómkirkjum Frakklands var hringt 10:55 í dag að íslenskum tíma til að sýna samhug og minnast þess að tveir sólarhringar voru liðnir frá því að eldsins í Notre Dame varð vart. Þá var kirkjuklukkum í dómkirkjum Englands hringt í gær þegar sólarhringur var frá því að eldurinn gaus upp. Enn hefur ekkert komið í ljós um ástæða þess að eldurinn kom upp. Á fjórða tug verkamanna hjá 5 byggingafyrirtækjum sem unnu að viðgerð á þaki kirkjunar voru yfirheyrðir í dag og í gær. Talið er líklegt að óhapp við viðgerðirnar hafi leitt til eldsins. Frakklandsforseti boðaði alla ráðherra Frakklands, borgarstjóra Parísarborgar, fulltrúa kirkjunar og fulltrúa frá samtökum arkitekta á fundi í dag vegna málsins. Í kjölfar fundarins sagði forsætisráðherra Frakklands að kalla væri eftir hugmyndum hönnun á nýrri turnspíru frá arkitektum víða heim. Þá tók hann undir orð Frakklandsforseta og hrósaði viðbragðsaðalum fyrir hugrekki þeirra. Au péril de leur vie, je le répète, pour la France, ils sont des héros et il nous revient désormais d'être à la hauteur de ce qu'ils sont ainsi qu'à la hauteur des enjeux. Palestínsku karlmaður búsettur í Svíþjóð hefur verið ákærður fyrir að smygla 7 venesúelskum ríkisborgurum til Íslands í janúar og febrúar þessu ári. Maðurinn hefur setið í gæsluvarðhaldi frá því miðjan mars en hefur neitað að eiga nokkra aðild að komu fólksins til Íslands. Ákæran var þingfest í héraðsdómi Reykjanes í morgun. Maðurinn lá tíma undir grunum mansal en er ekki ákærður fyrir það. Alda Hrönn Jóhannsdóttir, aðstoðar lögreglu stjóri á Suðurnesjum sem segir að erfitt hafi reynst að sanna það á hann. Rætt verður við Grímsson, tengslafulltrúa Íslands hjá Europol í Kastljósi í kvöld. Þar verður meðal annars fjallaðum skipulagða brotastarfsemi og smygl á fólki á milli landa. Nú eru landsmenn margir hverjir að leggja upp í ferðalag í páskafríinu og er Akureyri meðal vinsælustu áfangastaða. Þar er Úlla Árdal, fréttamaður, og hún ætlar að segja okkur frá því og komast að því hvað það er sem að dregur fólk norður, Úlla. Já, takk fyrir það. Mikið rétt við eigum von á fjölda fólks hingað í bæinn enda mikið að vera og verður búið að vera alveg hreint dásamlegt síðustu daga. Og við erum reyndar þegar orðin vör við aukinn straum af fólki hinga, mikið af bílum að koma og með skíði á toppnum eða snjósleða á kerru. En hvað er það sem að dregur fólk hinga til okkar? Arnheiður Jóhannsdóttir, getur þú sagt okkur það? Já, það eru skíðin sem er að draga Íslendingana til okkar á þessum árstíma og Íslendingar hafa lengi sagt að Norðurland sé uppáhalds vetrar áfangastaðurinn þeirra hérna á Íslandi og það sem við erum verið að sjá síðan núna svona síðustu 1-2 árin það er önnur afþreying sem er að koma mjög sterkinn og böðin okkar til dæmis þannig voru sjóböðin á Húsavík og bjórböðin á Árskógssandi að trekkja mikið að og þurfa allir að prófa að skreppa þangað. Sigurður Hrafn Kernen, þú ert búsettur í Reykjavík en komin hingað í páskafrí með fjölskyldunni. Komið hingað hverja páska? Já, við komum alltaf um páskuna, þetta er bara hluti af páskunum. Það er bara svo æðislegt að vera hérna fyrir norðan og Akureyri stemningin, Hlíðarfjall og allir þessir útivistarmöguleikar. Og hvað er að dagskrá hjá okkur næstu daga? Já, það er Hlíðarfjallið, skíðinn. Það er búið upp á hljómsveitur upp í fjalli og apríski og þar verða allir, hvet alla til að mæta alla Akureyringar.
Gætirðu hugsað þér páskana án þess að vera á Akureyri? Nei, ég held ekki. Þetta er svo stór hluti af páskanum. Það er ekki boði. Arnheiður, hvað ætlar þú að gera páskana? Ég ætla bara að njóta. Ég geri eins og líklega flestir gestir bæjarins að njóta útivistar hérna í bænum og svona taka bíltúr á hingað og þangað. Takk fyrir bæði tvö og ég segi þetta gott frá Akureyri. Kveð ykkur segja gleðilega páska og Birgir Þór Harðarson er á Ártúnsbrekku. Hann ætlar að segja ykkur frá umferðinni í Reykjavík. Já, mikið rétt. Umferðin hér út úr bænum hefur verið svona jöfn og þétt. Við erum hérna á Ártúnshöðunum og hjá mér er hann Sigurður, vaktstjóri á Ártúnshöðunum. Hvernig hafið þið fundið fyrir mikil trafík út úr bænum? Já, miðað við í gær, það er alveg saklega mikið. Og hvað er fólk helst að grípa með sér í bílinn? Pilsur og langvinnsast að kaffi og súkkulaði og alls konar. Og... Þetta hefðbunda. Þakkaði fyrir Sigurður, við ætlum að hérna, fresta þess að reyna að grípa einhverja ferðalonga hérna, með okkur. Ég náði að stoppa hérna ferðinni heitið? Herðu, það upp í Borgarfjörð í bústaðinn. Og hvað, eru þið að setja bara bensín á bílinn eða eru þið að setja bensín á ykkur líka? Við kannski tökum smá bensín í Borgarnesi á okkur sjálf. Á ykkur líka, herðu, ok, takk fyrir það og góða ferð. Og þá segjum við þessu bara lokið hérna úr Ártúnshöðunum. Jú, og við tölum við lögregluþjón í dag. Við bara brýnum fyrir fólki að fara varlega, nota belti og kveikja ljós, nota líka sérstakan öryggisbúnað fyrir börn, stóla og sessur og fleira. Hvernig á fólk að skilja við heimili sín þegar það fer í ferðalög? Það er bara númer 1 og 3 að hérna, læsa öllum hurðum og loka gluggum og passa að sjáast ekki verðmæti innum glugga. Ekki kannski að vera að auglýsa á Facebooka og sérst að fara út úr bænum og hann allir vita því. Það sem að innbrotsþjófar eru kannski aðlega að sækjast í eru dýraafbúnaður, skarkgripir, lyf. Nú eru farið að stela svolítið af lyfjum ef að menn komast í það. En það eru ekki allir sem ferðast innanlands. Fjöldi fólks nýtir páskafríði til þess að ferðast erlendis. Og hér á langtímastæðinu við Keflavíkurflugvöll eru öll stæði að fyllast ef þau eru ekki þegar orðin full. Þetta er svolítið mikið. Þetta er svona svipa bara, held ég, búið að vera að svipa síðustu 3-4 ár. Páskarnir eru ansi stóri í okkur. Heldurðu að þið getið tekið við öllum bókunum sem þið fáið eða þurfið að vísa einhverjum frá? Ef þú átt bókastæði, þá ertu öruggur inn á stæði hjá okkur. Og svona hvetjum við líka fólk til þess að bóka sér stæði sem allra fyrst. Sigur, það er náttúrulega það sem allir vilja veita, hvernig viðrar á okkur? Já, það lítur út fyrir að það verði rólegt að veður páskana og ef þú ert fyrir norðan eða á norðausturlandi þá lítur út fyrir hið fínasta veður. Það er suðlægar áttir og bara hlýjandi hitastig kannski milli 10 og 15 stig og bjartveðri. Aftur á móti á suður og vesturlandi að þá er gert ráð fyrir að verði þungbúið og bleita í kortunum í raunum verið alveg fram á annan í páskum en þá á reyndar að fara að létta til fyrir sinni. Páskarnir náttúrulega mjög seint að þess núna. Þannig að það er ekki páskarrétt eða það er ekki neitt svona því. Nei, ekki páskarrétt í kvartum. Og engar leiðindalæður eins og voru að ganga yfir okkur. Nei, það eru búin að klára sig af þannig að það er bara svona frekar rólegt framöndan. Takk fyrir það, Sigurður, nánar og eftir. Súlufruga, myglusveppur sem vex í lungum fólks, fannst í sýnum úr myglu í Fossvogsskóla í Reykjavík. Þetta kemur fram í úttekt náttúrufræðistofnunar á myglusveppum úr sýnum sem tekin voru í skólanum í febrúar. Úttektin sýnir að ástand hússins er mjög slæmt. Í 18 sýnum fundust ýmis varhugaverðar eða mjög varhugaverðar sveppategundir. Ákveðið var að loka hluta skólans í byrjun mars og öll starfsemi var flutt annað. Allt bendir til þess að Joko Widodo gegni áfram embætti forseta Indónesíu eftir forsetakosningar þar í landi í dag. Tæplega 193 milljónir manna voru á kjörskrá. Einhverjar umfangsmestu kosningar sem getur hófust í Indónesíu, fjórða fjölmennasta ríki heims í gær. Indónesía tegir sig yfir ríflega 17.000 eyjar og 3 tímabelti og voru kjörstaðir rúmlega 800.000. Tæpla 193 milljónir voru á kjörskrá og 245.000 manns í framboði. Þá bauðu 20 flokkar fram.
Kosið var forseta, varaforseta, þingmenn og borgar og sveitastjórnir. Þetta er í fyrsta skipti sem allar þessar kosningar fara fram samdægurs. Og þá eftir að taka langan tíma að telja atkvæðin. Endanleg úrslit liggja ekki fyrir 22. maí. Tveir buðu sig fram til forseta. Joko Widodo, sitjandi forseti, og Prabowo Sabyanto, fyrrverandi hershöfðingi. Þeir áttust einnig við í forsetakosningunum fyrir 5 árum. Fyrstu tölur sem byggjast á hraðtalningum á völdum kjörstöðum gefa til kynna að Widodo hafi hlotið 55% atkvæða sem svipað og í síðustu kosningum. Þá hafa stjórnarflokkarnir á þingi sem flokkur forsetans leiðir fengið rúmlega helming atkvæða þegar 40% þeirra hafa verið talin. Dari indikasi exit poll dan juga quick count tadi sudah kita lihat semuanya. Tetapi kita harus bersabar menunggu penghitungan dari KPU secara resmi. Frambjóðendurnir settu trúmál á oddinn í kosningunum en Indonesia fjölmennasta ríki hins íslamska heims. Forsetarnir reyndu báir því að höfða til strangtrúðara og kom mörgum á óvart þegar Widodo teldi íhaldsumum klerki fram sem var að forsetarni sínu þar sem hann hafi stíði varlegar til jarðar í trúmálum eins og Bianto. Þá var einnig rökrætt efnahagsmál og þá sérstaklega fjárfestingar kínverja sem áskorandinn Subianto er tortryggnari gagnvart en Widodo. Farið verður í framkvæmdir á Dynjandi segiði eins hratt og kostur er segið samgöngur á þeirra. Framkvæmdirnar þar tryggja ásamt dýrafjörðagöngum heilsárs samgöngur milli norðan og sunnanverðara vestfjörða. Gegnumslag í dýrafjörðagöngum var fagnað í dag. Það var spenna í loftinu í dýrafjörðagöngum í dag þegar mörg hundruð manns voru viðstaddir viðhafnarsprengingu vegna gegnumslags. Miklar vonir eru bundnar við göngin sem eiga að vera tilbúin haustið 2020. Ég held þetta bara að tengja okkur betur saman og við þurfum náttúrulega að standa saman. Bæði ætunulega og félagslega og stytti leiðir og gerir bara allt betra. Þeir eru að keyra 700 kílómetra eða þeir eru að vinna á Tálknafjörði og koma heim til Þingeyrar úr vinnu. Þetta er bara rugl í staðinn fyrir bara 150 kílómetra. Ég held í raun og veru að bara Íslendingar vita ekki hvað þetta búið að rosalega heftandi. Og alvarlegt bara í raun og hvað við höfum verið langt á eftir. Fire! Fyrsta sprenging var haustið 2017 og framvindan í göngunum verið vonum framar. Speaking about nature, manpower, very good manpower, very good machines and also we were just trying to be ready for everything. Dýrafjörðagöng leysa Hrafnseyrarheiði af hólmi sem ekki haldið opinu á veturna. Það eru tæplega 30 ár síðan ég valdi mér heima á Austurskóli til að fara og þá var Ísafjörður eiginlega ekki valkostur vegna þess að það voru einfaldlega betri samgöngusögur. Þetta liður ég að breyta dýloksins. Því þá þurfum við ekki lengur að sækja bíla upp í Hrafnseyrarheiði og fólk sem situr þar fast í snjó. Enn bíða framkvæmdir á Dynjandisheiði til að göngin gagnist að fullu og tryggi heilsárs samgöngur milli sunnan og norðanverðara Vestfjarða. Framkvæmdin á skipulagsstigi en það brann á gestum að fá að vita hversu lengi þarf að bíða. Við stefnum að því að birta endurskoðaða samgönguáætlun haust í þinginu og með auknu fjármagni og svona flýtingu verkefna með öðrum leiðum. Þá vonumst við til að geta gert þetta eins hratt og kostur er en það er auðvitað háð því að þessi skipulagsmál gangi hratt og vel fyrir sig. Frá Vestfjörðum og Austfirði því að það hófust í dag tilraunir með mannlausa eftirlitsflugvél á Egilsstaðaflugvelli. Ef vel tekst til gæti Landhelgisgæslan notast slíkar vélar til að fylgjast með hafsvæðinni við Ísland og þær gætu jafnvel einnig nýst við björgunarstarf. Þetta er dróni eða mannlaus flugvél af gerðinni Hermes 900 og er framleitt í Ísrael. Nokkur spenna ríkti fyrir fyrsta flugið á Egilsstaðaflugvelli í morgun. Þar var nokkuð hvasst, en vélin sem vegur rúmt tonn komst á loft engu að síður. Tilraunin er samstarfsverkefni Siglingaöryggisstofnunar Evrópu og Landhelgisgæslunar. Þó að vélin sé mannlaus fylgir henni 20 manna teimi, þar á meðal flugmenn sem halda taumana. Flugvélin hefur 15 metra vænkaf, getur flogið á 120 km hraða og dregnin er 800 km. Hún getur því auðveldlega flogið að lögsögumörkum Íslands fyrir austanlandið og til baka. Hún hefur avísingarbúnað og er búin myndavél, radar og óbúnaði sem greinir neyðarboð og sendir áfram til stjórnstöðvar Landhelgisgæslunar.
Flugvélinni er stjórnað í gegnum gervitungl og á jörðu niðri er talsverður búnaður sem tryggir öll sambönd. Tilraunirnar standa næstu 3 mánuði og í tilkynningu segist Landhelgisgæslan spennt að sjá hvernig vél sem þessi nýtist við löggæslu og leit og björgun á hafinu umhverfis Ísland. Óprúttnið þjófar í borginni Bushmills á Norður-Írlandi reyndu hraðbanka í gærmorgun. Þeir stálu ekki bara peningunum, heldur einnig hraðbankanum sjálfum. Þjófarnir notuðu gröfu sem þeir höfðu einnig stólið og mokuðu hraðbankanum þannig í heilu lagi út úr vegnum. Þá notuðu þeir traktor til þess að ferja hraðbankan og kveiktu síðan í bæði gröfin og traktornum eftir á til þess að reyna að afmá verksummerki. Atvikið er ekki einstæmi, þetta er 10. hraðbankinn sem stólið er með þessum hætti á Norður-Írlandi á þessu ári. Við ætlum að kynna okkur íþrótti kvöldsins, það er Einar Örn Jónsson sem að segir okkur frá því. Úrslitakeppni úrvalsdeildar Karla í handbolta er framundan. Í áttalið úrslitum mætast liðin sem léku til úrslita í fyrra. Ungt lið Ajax frá Amsterdam heldur áfram að hrella stórlið evrópsk fótbolta. Í gær féll Juventus í valinn. Og Akureyri handboltafélag er úr sögunni eftir fall úr úrvalsdeild Karla. Liði leikur undir merkjum Þórs frá Akureyri frá með næstu leiktíð. Og þá ætlum við að fara yfir helstu atriði fréttana hjá okkur í kvöld. Skilti lægri hámarkshraða á brúnni yfir Núpsvogt voru fyrir fjarlægi síðustu viku og ökumenn keyra þar allt of hratt. Oddviti sveitarstjórna segir ekki hægt að sætta sig við að brúin hafi ekki verið löguð eftir hörmulegt banaslys. Forsætisráðherra Frakklands kallaði í dag eftir tillögum frá arkitektum að hönnun nýrrar turnspíru fyrir Notre Dame kirkjuna. Klukkum í öllum dómkirkjum landsins var hringt í dag til að sýna samhug. Lögregla hvetur fólk til þess að aka varlega og auglýsa ekki á samfélagsmiðlum að það sé að fara í páskafrí. Eins og venjulega hyggja margir á ferðalög innanlands og utan páskahelgina. Allt bendir til þess að Joko Widodo verði áfram forseti Indónesíu eftir kosningar þar í landi í dag. 193 milljónir manna voru á kjörskrá og 245 þúsund manns í framboði. Dýrafjarðargöngum í dag með síðustu sprenging og gangana milli Dýrafjarðar og Arnarfjarðar. Við verðum hér aftur á ferðinni með fréttir klukkan 10 í kvöld á sama tíma segir Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttir í útvarpinu. Sæl að sinni.